أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. АллахӀ Дала боху Къуръан чохь: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. АллахӀ Дала боху Шен сийлахь долу Къуръан чохь: шел бакълуьйш цхьа а воцуш волу АллахӀ Дала, хьо а, со а кхоьллина волчу АллахӀ Дала, хьо а, со а хьакхоьллина волчу АллахӀ Дала, Шега верзон волчу АллахӀ Дала, массо а хӀума хууш волчу АллахӀ Дала, массо а хӀума гуш волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Дика дина болуш болу нах кху дуьненан заман чохь АллахӀ Дала Ша хьакхоьллина. Шен дуьнен чохь Ша йоккхуш йолу заман чохь, АллахӀо Шена елла йолуш йолу хан чохь дика Ӏамал йина берш, АллахӀо де аьлларг деш берш, АллахӀо ма де аьллачунах гена буьйлуш хилла болуш, дика Ӏамал йина болу Шен лайшна АллахӀ Дала Ша дика бекхам лур бу Ша, ялсамане лур ю Ша царна боху, وزيادة, кхин а совнаха а лур ду Ша. Ӏелимчу наха цу زيادة бохучун тафсир дечу меттехь, ялсаманеца бекхам бийр бу, وزيادة, кхин а совдоккхур ду Ша бохуш дерг, АллахӀо Ша гар лур ду царна. АллахӀо Ша гар лур ду царна боху дика Ӏамал йинчарна кху дуьнен чохь. АллахӀа гаралла доккхо ниӀмат хӀун ду вайна? ВаллахӀи, хӀай лераме бусулба вежарий, хӀай лераме бусулба йижарий, АллахӀа гаралла доккха хӀума ма дац вайна, АллахӀа гаралла доккхо ниӀмат ма дац вайна. Хьо кхоьллина волуш волу, хӀара долу Ӏалам кхоьллина волуш волу АллахӀ хьайна гича, хьан дера долу самукъа: СубхьаналлахӀ, СубхьаналлахӀ, СубхьаналМалик. Масане тахана сийлахь долу адам, окху дуьненан дахаро, окху дуьненан дахаро шена тӀехь шорто а йина, рицкъ шена тӀехь шорто а хилла, дукха ахча долуш волу стаг, еха тапча ерг, чехка машен ерг, я хьайна дукха везаш верг, я дика саг, я нехан, нахана юккъехь дош лелаш волу стаг, лекхара стаг, хьаькам гича, ма чӀогӀа самукъа долу тахана. Ма чӀогӀа самукъа долу вай тахана. Ва хьуна дукха везаш волу цхьа гергара стаг гича, ма чӀогӀа дукха самукъа долу. Цул совнах зудабер гича, хаза йоӀ гича, ма чӀогӀа самукъа долу вай тахана. Амма веза сийлахь волу АллахӀ Дела гича, хьо а, со а кхоьллинарг, хӀай сан ваша, хьо а кхоьллина верг, со а кхоьллина волуш волу, хӀара долу дуьне кхоьллина волуш волу, хӀара волу долу дуьне, окху дуьнен чохь мел дерг хьан дуьхьа кхоьллина Ша бохуш волу АллахӀ хьайна гича, къематдийнахь, ялсаман чохь, хьоьга кхайкхам беш: «سلام عليكم يا أهل الجنة». Маршо ю шуна тахана, хӀай ялсаман чуьра охӀлу, салам-маршалла ду-кх шуьга, хӀай ялсаман чуьра охӀлу. Кхул тӀаьхьа кхин ша шуна оьгӀазгӀур вац шуна, окхул тӀаьхьа кхин ша шуна оьгӀазгӀур вац шуна бохуш, хьайга кхаънаш а дохуш, АллахӀ хьайна гича, ма чӀогӀа доккха самукъа дер ду хьан. АллахӀас боху, окху дуьнен чохь дика Ӏамал йинчарна ялсамане лур ю Ша, Ша гар лур ду Ша царна. «ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة». Церан яххьанаш хир яц-кх цу ялсаман чохь, кху дуьнен чохь дика Ӏамал йинчеран къематдийнахь яххьаш хир яц-кх, сийсаз йолуш хир яц церан яххьаш. «أولئك أصحاب الجنة». Уьш бу-кх ялсамане дайш, ялсаман чу гӀур берш бу-кх уьш. «هم فيها خالدون», эцу чохь даиман хир бу-кх уьш, боху АллахӀ Дала. АллахӀ Дала цу ялсамане дайшах дойла вай, цу ялсаманах ирс оьцан долчарах дойла вай. Амма АллахӀ Дала цунна тӀаьхьа догӀуш долчу аятехьа цунна противоположный категори нах хьахабо. АллахӀ Дала боху Къуръан чохь, أستعيذ بالله: «والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار، أولئك أصحاب النار، هم فيها خالدون. Амма вон Ӏамал йинчеран бекхам хӀун хир бу хаьий шуна, Къуръан? Дуьненан заман чохь вон Ӏамал йинчеран церан бекхам вониг хир бу-кх. Вон хӀума динчун бекхам вониг хир бу-кх. АллахӀан элчано ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сийлахь долу, шен бакъдолчу хьадисехь: الجزاء من جنس العمل. الجزاء من جنس العمل. Бекхам динчу хӀуманна хьаьжжина хуьлу, динчу хӀуманна тайпанах бекхам хир бу цунна. افعل ما شئت كما تدين تدان. Хьайна бакъахь хеттарг, хьайна лууш дерг хьан делахь, ахь динчуьнца бекхам хир бу хьуна. إن الله يمهل ولا يهمل. АллахӀ вицлуш вац хьуна, АллахӀ хан елла Ӏаш ву хьуна. АллахӀа: لكل شيء أجل مسمى боху, массо а хӀуманна тоьхна шен-шен хан ю ша, и хан чекхъяллалц хьоьга пайда оьций цо. Кху дуьнен чохь Ӏойта цо хьо, хьуна елла йолу хан дӀаяллалц, хьо мел вон Ӏамал еш валахь, хьо мел АллахӀан Ӏеса хуьлуш валахь, хьуна Ӏазап сиха ца до цо. Нагахь санна АллахӀ Дала дина долчу къина сиха цо бекхам беш балахьара, хӀокху латта букъа тӀехь чохь са долуш хӀума а уьсур яцара, ولكن الله تعالى لا يمهل ولكن، إن الله لا يمهل ولا يهمل. إن الله يمهل ولا يهمل. АллахӀ хан луш ву вайна, АллахӀ вицлуш вац. АллахӀ вайна хан луш ву, АллахӀ сиха вац. АллахӀ Дела сиха ма вац. إن الله مع الصابرين. АллахӀ сиха вац, АллахӀ сихачаьрца вац. АллахӀ собар долчаьрца цхьаьна ву. АллахӀ Дала боху, дуьнен чохь вон Ӏамал йинчеран бекхам вониг хир бу-кх. Кхечу Къуръан аятехь ма боху АллахӀ Дала: وما جزاء الإحسان إلا الإحسان. Дика хӀуманна бекхам дика хӀума бен ма бац, вочун бекхам, значит, вон хӀуманца а хила безаш ма бу. АллахӀ Делах цхьаммо а ларбийр бац къинах, дуьнен чохь вон Ӏамал йинарш. Сийсазалла хир ю-кх цаьргахь къематчу дийнахь. Сийсазалла хир ю-кх цаьргахь. Яххьаш Ӏаржъелла хир ю-кх церан, уьш бу-кх жоьжахати чу гӀур берш. Жоьжахатахь ирс оьцун берш бу-кх уьш. Жоьжахатин дай бу-кх уьш. Уьш эцу чохь даиман хир бу, боху АллахӀ Дала. АллахӀ Дала, цу веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала лардойла вай бӀаьргана гӀар тухучу ханна а цу жоьжахати чу вай кхачарх. ВаллахӀи, цуьнан Ӏазап вайга лалур долуш ма дац, вежарий. ВаллахӀи, дац вайга цу жоьжахатин Ӏазап лалур долуш. АллахӀ Дала Къуръан чохь муха боху: كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. Церан дегӀа тӀера чкъурнаш деган дӀа массаза довла, керла чӀол тосур ду ша царна тӀе, цаьрга кхоччуш Ӏазап хьаэцархьама, ма боху АллахӀ Дала Къуръан чохь. Вай цу жоьжахати чохь дага а дегна, вай дӀадевлча, вай дала а делла, вайна паргӀато хир ма яц. Кху дуьненахь хьо цӀар юккъе кхоьссича а, хьо вага ву хьо, валар дохий, кхидӀа дӀайолу хьан и лазар, боль дӀайолу хьан. Миноташкахь бен ца хуьлу, амма жоьжахати чохь йолу цӀар чу вай чукхоьссича, вай дегӀ деган дӀа а даьлла, вай чим хилла, вайна чуьра са дӀа а даьлла, вай дегӀо кхидӀа садоӀур долуш ма дац. Вечность ма ю иза. Вечность хӀун ю хаьий шуна, хӀай лераме бусалба вежарий? Эрна арахь пустынехь йолуш йолу песок, юккъе вахьа а хиъна, цхьацца буьртиг дӀа а боккхуш. Цу пустынехь йолу песок маца дӀайоьккхина вер вара хьо? Коьрте сурт а ма ца лацало. Коьрта чу иштта хир дара-кх аьлла, образ ма ца яло хьоьга коьртан чу пустынера песок цхьацца буьртиг дӀа а боккхуш. Эцу кепара хӀума ду шуна и вечность, тӀаьхье яа яц шуна, конец яа яц шуна. амма эцу кепара вечна ялсамани чохь хила ницкъ бу-кх вай. Нагахь санна вай АллахӀо бохуш дерг вай дахь, АллахӀан ма-лаьара вай дахахь, АллахӀо де аьлларг вай дахь, АллахӀо ма де аьллачух вай гена довлахь. Оцу веза-сийлахь волу АллахӀ Дала Шен нийса новкъа тӀехь чӀагӀдойла вай, эцу Шен нийса новкъа тӀехь чӀагӀдойла вай АллахӀ Дала, Шена дукха безаш болу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаш, радияллаху Ӏанхум аджмаӀин, церан табиӀинаш, салафус-салихь, уьш дӀабахана болу нийса новкъа тӀе, Мухьаммадо вахьбиллина болу нийса новкъа тӀе дӀадаха АллахӀ Дала пурба лойла вайна, АллахӀ Дала цу некъа тӀехь чӀагӀдойла вай, АллахӀ Дала церан царна ялсамани чохь цхьаьна тухийла вай, лераме вежарий, лераме йижарий.